Саламтӕ, Ирыстон, Гӕбулты Бибо, Тасмахи. Цы мӕ фӕндыди зӕгъын? У, абон цыдӕр рӕсугъд дӕн. Цӕй кӕй дзы сайӕм, алы бон дӕр ахӕм рӕсугъд дӕн. Дыууӕ ныхасы мӕ фӕндыди зӕгъын айразмӕйы видеойы тыххӕй. Уымӕн ӕмӕ бирӕ адӕм раст нӕ бамбӕрстой. Уыцы видеойы ӕз дзырдтон хицауадмӕ. Хицауадмӕ. Нӕ адӕммӕ нӕ дзырдтон. Нӕ адӕмы кӕнын бирӕ уарзгӕ. Ирыстоны дӕр бирӕ уарзын. Мӕ тыхсгӕ дӕр кӕнын мӕ уый тыххӕй дзырдтон. Се ппӕты тынгдӕр та тыхсын хистӕртыл. Цӕмӕ куы зӕгъай, уымӕн мӕнӕн ис бирӕ хистӕртӕ, сӕ бон цӕхх къӕбӕр кӕмӕн нӕу балхӕнын, ахӕмтӕ дӕр. Цӕмӕ гӕсгӕ зӕгъын, уымӕн мӕ нӕхимӕ куы уыдтӕн айразмӕ, уӕд уыдтӕн Аланы базары, по-моему, ви глобус уыди, точно нӕ хъуыды кӕнын. Фӕлӕ дӕмӕ куы рацӕйцыдтӕн, уӕд дзы уыди зӕронд ус. Мӕ уыцы ус уӕй кодта цъӕх хъӕдындз. Ӕвӕццӕгӕн ӕй сымахӕй дӕр бирӕтӕ исчи федта. Ӕмӕ йын ӕхца радтон, мӕ хъӕдындзтӕ фӕстӕмӕ дӕтты. Мӕ зӕгъын, цы кус, цы кус, зӕгъын, бузныг дӕ, мӕ зӕгъын, хъӕуы хъӕдындз, мӕнӕ зӕгъын, нӕуи дӕуӕн. Мӕ йын йӕ цӕсгом куы федтаиккат, йӕ зӕрдӕ суынгӕг ис раст. Ӕмӕ мын фӕарфӕтӕ кодта, дзӕбӕх у, ӕнӕниз, нӕ маст, ӕмӕ цӕй тыххӕй зӕгъын, бирӕ йын нӕ радтон, 100 рублей цыдӕр йеддӕмӕ йын нӕ радтон. Ӕмӕ 100 рублейы тыххӕй ахӕм хъӕлдзӕг уыдис, мӕ йын йӕ цӕсгом куы федтаиккат, нырма дӕр мӕ цӕстытыл уайы йӕ цӕсгом. Мӕ ма горӕты рзиу. Цал ахӕм зӕронд усы дзы и? Чи семечкӕтӕ уӕй кӕны, чи та дидинджытӕ. Нӕ сын бапълан кӕн. Амы зӕрӕдты куы фениккат, куыд цӕрынц, уый. Джакъузитӕ, бассейнтӕ, бон ӕртӕ хуызӕн хӕринӕгтӕ сын. Ӕмӕ алцыдӕр. Махӕн нӕ хъӕздгуытӕ дӕр ма афтӕ нӕ цӕрынц, нӕхимӕ амы зӕрӕдтӕ куыд цӕрынц. Хорз. Се ппӕт минусы тыххӕй куы дзурон, уӕд мӕ ӕртӕ кам сбон уыдзӕнис. Фӕлӕ ма мӕ сфӕндыди зӕгъын уый, раст мӕ бамбарут. Ирӕтты бирӕ уарзын, Ирыстон дӕр бирӕ уарзын. Мӕ куы хъӕуа, уӕд Ирыстоны тыххӕй мӕ цард дӕр ратдзынӕн. Мӕ хъуыды дӕр ма кӕндзынӕн. Мӕхицӕй дӕр не ппӕлыдтӕн. Ирыстонӕн исты хорздзинад куы скӕнон, уӕд ма адӕм ӕппӕлӕнт. Мӕхӕдӕг нӕ уарзын ӕппӕлӕн хабӕрттӕ кӕнын. Йеддӕр ма мӕ фарстой, видеотӕ дам дӕ ныхмӕ чи сӕвӕрдта, уыдонӕн дам ницы зӕгъдзынӕ. Мӕ сын цы зӕгъон? Сӕ шуткӕтӕ цымӕ кӕм балхӕдтой Виталинӕ ӕви Аланы базары? Шутниктӕ. Фӕлӕ сын бузныг, се руаджы мӕ ӕнӕхъӕн Ирыстон уӕддӕр базыдта. Фӕлӕ ӕвзӕр дзыхӕй куы нӕ дзырдтаиккой ӕмӕ сӕ кӕрт ӕфснайгӕ уӕддӕр куы бакодтаиккой, уӕд кӕй зӕгъын хъӕуы, бирӕ хуыздӕр уыдаид. Нӕ? Йой адыл уал, ме мбӕлттӕ, мӕ хотӕ, ме фсымӕртӕ, сӕ сыхӕгтӕ ӕмӕ сӕ кӕрчытӕ, дзӕбӕх ут, ӕнӕниз ӕнӕмаст, уындзынӕн та уӕ. Бирӕ уӕ уарзын, рох уӕ никуы кӕнын. Ирӕттӕ розмӕ! Say ma nana ho, say ma baba ho, Афтӕ рӕсугъд у, афтӕ хӕрзконд у, модӕйӕ хонынц, hey.